an flutador agus ceoltóir boga il-chumasach seo is ach go mór an cíin agus I ceol tradisiúnta. Casann si le ceoltóirí mór le ráid fud a dán agus iad taistealaí féin le beir fáis a chuir ar a cuid scileanna. Cé gur rugúnúir árachaí is a ceol gaelach atá crí agus a anam fáisci. Seo hí Steph Geremia ar a flute, Maureen Browne ar a fiddle agus Elaine Hogan ar a glasach.